Пуш уйӑхӗччен ҫул-йӗр юсассипе тата тӑвассипе ҫыхӑннӑ кӳлӗшсене ҫирӗплетмелле. Вӗсен халех кирлӗ строительство материалсене кӳрсе килсе ҫулла валли ӗҫлеме хатӗр пулмалла, терӗ Михаил Игнатьев министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура. Унта ҫул-йӗр фончӗпе пӗлтӗр мӗнле усӑ курнине тата кӑҫалхи плансене сӳтсе яврӗҫ. 2019 ҫулта ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 300 яхӑн ҫухрӑм ҫул юсанӑ е хывнӑ. Унсӑр пуҫне ҫутӑпа тивӗҫтерес, камерӑсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе те пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Бюджет укҫин пысӑк пайне ӗҫе кӗртнӗ. Шупашкарти университет микрорайонти тата Шӑхасан Калинин ҫулсене вӑхӑтра вӗҫлейменнипе 433 миллион тенкӗпе усӑ курайман. Федераци бюджетне куҫнӑ пулин те ӑна каялла тавӑрса панӑ та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫул-йӗр фончӗ пӗлтӗрхинчен те ытларах 5 миллиард та 500 миллион тенкӗ. Шупашкарти Яковлев проспектне Пӑрачкав районӗнчи Сӑр урлӑ выртакан кӗпере юсаса пӗтерме палӑртнӑ. 32 ҫухрӑм ҫула ҫутӑпа тивӗҫтермелле. 49 объектран 12-шӗ тӗлӗшпе контрактсем ҫирӗплетнӗ, 37-шӗ тӗлӗшпе е конкурс пырать, е проект тӑваҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр халӗ пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑр ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӗперсем тӑвас енӗпе ҫӗнӗ программа пуҫланассине пӗлтерчӗ. Муниципалитетсене хастар хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Ларура куллен кирлӗ таварсен хакӗ мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Инфляци 102%. Ку Раҫҫейри кӑтартуран та, малтан палӑртнинчен те пӗчӗкрех. Хаксене пӗрмай сӑнаса тӑмаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ку лавккасемпе пасарсенчи хисепсене ҫеҫ мар, больницӑсемпе ача сачӗсем, шкулсем ӑҫтан тата мӗн хакпа апат-ҫимӗҫ туяннине те пырса тивет. Хак ӳснипе апат пахалӑхӗ чакни пулмалла мар, терӗ республика ертӳҫи. Гриппа тата вирус инфекцийӗпе чирлекенсен йышӗ ӳснӗ, анчах ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран самай сахалрах. Иртнӗ эрнере 5100 ҫын шӑнса пӑсӑлнипе тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ, 120 ҫынна больницӑна вырттарнӑ. Михаил Игнатьев прививка тӑвакансем хушшинче темиҫе ҫул гриппа чирлеменнисем пуррине палӑртрӗ. Кун пек тӗслӗхсем пирки ытларах каласа памаллине, ҫапла майпа чиртен сыхланакансен йышне ӳстермеллине каларӗ.